New Testament wui lairik ngachaili, kathara tuingashitwui lairik ngachaili, Thessalonica wui chithi hi kakapi khareli zanga. Galatia wui chithi hi khi atamli kapikhala chi aruila kathembingna ngarakzak eina matheiranga. Kha ithumna arui kathei eina tangdava Thessalonica wui chithi khare hi New Testament wui lairikli khareli kazangna. Matthew, Mark, Luke, John makapiranglakha Thessalonica wui chithi hi kapikahaina. Jishu Khrista thihailaga zingkum 20 showui thili kapikahaiya chithina. Chithāhaokida Vareshi hi nganuida khalei atam tharan hili kapikahai chithina. Thessalonica church hi Paul, Silas kala Timothy na lingkakā church na. Manglārinwui pongli nganuihaokida shitkasanga apongli makathei khalei haowa. Vareiyan jiakha theology wui apongli khavāt hi khalei haowa. Hiwui ngachaili athumna manglārinwui pongli khi kateokha matheithukhala jiakha, Jishu latkharāwui apong hili athum mathāda matheithuiya. Thessalonica wui naobingwui theikakhuiliva, athum ringda khalei atam hitharan hili Jishu Khrista hi okathuili latrāluida da phaningsā jina. Chithāhaokida Jishu Khristawui latkharā hili ngarai mamān chi atam tharan chili athumwui mi kaikha thikahaina, mawon sāthuikahaina. Chieina athumwui ningliya, yo, ithum mathiranglakha Jishu Khrista rāra ji. Aruiya ithum kaikha thihaira, mawon sāthuihaira. Chithākha thikahaibing hi kathāhaora, kali vāra, kali pamra, kaji athumwui question kahak khana. Ithum pava aruiya Vareshi sārāda zingkum 2000 kahaokida ithum theology la katheimeiya, shitkasanga aponglila ithum kateokha theivāmei jihaorali. Thukkhamei mathukkhamei chiya question khangateina chang. Kha ithumwui knowledge chiya kateokha mathāmei. Kha chi atam tharan chiliya, Vareshi sāda zingkum 20 mang sāda khalei, New Testament la makapisārang chi atamli, chieina athumwui shitkasangli guide sākhavai hi mathāda makhalei atam hitharan hili, Jishu Khrista ithum ringda leilaga rāra da ithum makhuisai. Kha ithumwui shimkhur ngasotnao thihaira, chithākha athum hi kali vākhala, kali vāhairakhala, aremma sāthuihairala athum kathi hi, da athumna yanglaga eina question kasāna. Kha athum hi thikahai chili athumli chotkhangasak aphana kachihān hi, athumwui kachihān hi theng kaji haowa. Ithumla thākha athum thā thikahai thāda kachihān hi maleimarala kaji athumli question rāhaowa. Vareshibingli athumwui khongnaibingwui ideas china kateokha rāmatungkahaina. Kajiva Vareshi chiya chili thāda khani kathum mang meida, kha kachungchangbiya mavareshina da, mavareshi jiakha Greek eina Roman wui ideas bing eina lei, athum chi mix sāda leisā jina. Greek wui idea liya ithumwui phasā hi mamathā jina. Phasā hi moreina, makānkhanāna, manglā mang mathāi kajina. Chieina ithumwui phasā hi ringluishitra kaji hi chang, athumwui vang kasakta khuina. Chieina thihaiakha, thikahaibing chi phasā eina ringluira kaji athum thāda athumwui vang kasak kahaina. Kala kathi hina kuphaira kaji hi athumwui theikakhuili leisā jina. Thessalonica wui keinung chili hithāda kapisangkahai mi kathembingna khotchok chieina rāsamphanga. Hithāda kapisanghaida lei Thessalonica wui keinung chili. Thikahai thiliya mangakarthuiluimana. Chikhurli vāhaiakha ithum masamphangluimana kajina. Chihai kajiwui khalatpava thihaiakha kuphaira kajina. Thihaiakha na i samphanglui kajiwui question marāluimana kajina. Hikathāwui idea hina Thessalonica naobinglila kateokha influence sālaga athum ning teokahaina. Thākha Vareshibing thikahaibing chi athum mirin maleiluimala, kachihān maleiluimala, ithum masamphangluimarala, ishāvali, ishāvāli, ishākato, ishāchonli mawon sāthuikahai hi kuphairala da athum hi kateokha pupākahaina. Chieina Thessalonica wui city wui ideas, philosophy Hina athumli influence kateokha sā kaji leikahaina. Kajipaova, chiwui mibing chili thihaiakha kuphaira jihaokida, ringda leilaga ithum shaisei, mangsei, ringphāsei kajina da. Chithāhaokida athumwui kharing kharak kala kateokha shukhangaruili vākahai leikahaina. Greek wui kathema Socrates, themlāk kahai anala, thikahai thiliya thāda ringkaphā kateokha leihaida, da ana kateokha thāda chukmajā jina. Kha awui chukmajā chili Varivarā mazangthukida, ala awui chukmajā chi mathālāk eina mahāngshokrarthu jina. Thessalonica wui chithi kapihailaga aja rāshungda ithum hi arui zingkum 2000 kāhaira. Ithum aja thikahaibing chi kali vāhaoda mangahānluimana. Chi ithumwui question maningluimana. Kha ithumnala Thessalonica wui mi thāda wuklungli, khamorli khangahān khalei kachihān maramli. Kachihān kaji hiya zingkum 2000 mamangli ngahānkahai. Thihaiakha kachihān chila chili chuiphumhaola? Rārāda khalei hi kathāda rāshokra, kathāda chihānpai? Kachihānwui question hiya aja ithumla ngahānda khaleina. Jishu Khrista rārāda khalei chili ngarai mamanda, kathāda ithum chihānda okathuili okthuirakhala kaji hi aja ithumna i hi ngahānda khaleina. Thessalonica naobing eina ithum Tangkhulnao hili pamda khaleibing hi chākha mangateimana. Thessalonica wui Vareshibing chila ithum thāda shamphat kahaina. Thangthangwui pheikazā mina. Shānglāk kahaila mazangmana. Thāda middle class jihaolali, chibing mangmei. Kala athumwui shitkasang vang eina athumli Thessalonica wui keinungwui mibing chinala rekkakharekna. Ishi Tangkhulnao hila Vareshi sātharan atam tharan chiliya, khuna Vareshibingli rekkakharek ngavāda. Kajipava Vareshibing hi khawui sharpahor kasāli mazangthumo. Chieina khu hao sāda khalei mibing china sharpahorli mazangakha khuli kula kashi nathumna khuirāya kaji leihaokida ishi Vareshibingli khare atamli rekkharek leida. Chithākhamei eina Thessalonica li leida khalei Vareshibing hila aruiya keinungwui sharpahor kasā chili mazangthukida, Vareshibing hina ishi keinungli kula shat khuirāra, chithāhaokida athumli rekkakharek khalei kahaina. Athum hili rekkharekna haokida Jishu Khrista rāhaophaora chang kaji lei, athum ningli khaleina. Ithumla shitkasangbingla chi papamei. Jishu Khrista hi thakta rākha phārakhala chang, phāra kaji hi ithumwui shitkasangli, kala ithumwui wuklungli thāda leida khaleina. Jishu Khrista rāhaiakha iwui kachot kachāng hi, kachot kachāng hila vānhaora. Ina mashun masamkaphang hi, court li hangvali masamphang hi, Jishu Khrista rāhaiakha mashun chi masamkaphang hi ili mihaora kaji hi ithumwui shitkasangna. Kha a marārangakha ithumwui kachihān chi kali leikhala? Ngarai mamanlaga ithumwui kachihān chi kali leikhala? Lanli leila? Lanna thenghaomara. Lan thenghaiakha ithumwui kachihān chila thenghaorala? Lan chi mathengsai chilala, kachihān maleimeithui kajibing hi, lan khaleibing hina kachihān thengmeithui kaji kasā kaji ngavai. Chieina lan leihaowa da kachihān hi lei kaji maningmana. Kathem thangkhamei leihaowa da ithum chili chihānda khaleila, iwui akui ngatok khamathā hili. Iwui akui ngatok hi vānpai. Nganuida leilakhava mathinglāka. Kha rarhaiakha i malaihaora. Ina angthor khi zākhala jikhaleili i malaihaora. Ina lairik pālala i phāmatāluimara. Khipāna thei iwui akui ngatok hi shuihaiakha rar chieina ipreivali i matheiluimara, khipākhala chi matheiluimara, iwui naolila matheiluimara. Ithumwui akui ngatok kathemli kachihān hila masāpai jina. Hila atam akhali shimānhao kajina. Iwui pheipāng kathem hili pangshapli i chihānda leila? Mai i arui sports ngareo theilāk sālapai, yong theilāk sālapai. Kha khipāna thei arui accident tākha iwui pāng tekhaipai, aphei tekhaipai. I shim eina konglui tālakha i phasā sāzaipai. Or maningakha i kazālakha iwui phasāwui pangshap hi shimānhaipai. Hikathālila ithum machihānpaimana. Ithumwui kachihān, kala chihān kapai hi Khrista mangmei. Ana kathili yuihaokida ithumna ali chihānpai. Ishiwui Tangkhul translation chili, ivānaobing nathumli thikahai athumwui pongli khamashung tui chi theingasakngai da hāngda lei. Kachangkhat pava tui ishi Tangkhulna thāda thikahai kajina, kha kachangkhat Greek wuili thikahai majimana, pida khaleibingwui maramli kajina. Kajipava ithumwui shitkasang Vareshi shitkasangwui athishurdava, shitsanglaga thikahaibing hi pida khaleina. Jishu Khrista rālui chieina athum ringkaluira jihaokida, pida khaleibing da Paulna chithi chili kapi china, ishi Tangkhulna thāda hili thikahai da kapikahaina. Kha verse 14wui chili Jishu thihaira kajiya mashungda kapina. Jishu kachangkhat thilāk jina. Ana thihaokida ithum hi pida khalei dala. Ana mathisāsi chiakha ithum thihaoki jina. Kha ana thihaokida ithum mathiluimara, ithum pida khaleina. Kathembingna hāngda ithum mikumo hi khanishida thi ji. Ithum mawon sāda hon chi thira. Kala ithumwui maramli mina phaningkhaung khangazek chi kupthang chili ithum kakhane kathi ngasai chi. I thihailala, ipreivana iwui maram chi ngazekda leiakha i mathirang jina wo. Thāda ringda khaleina. Na thihailala, nawui ngasotnaona, nawui ramna, nawui maramli thāda khararchan sāda leiakha phaningungakha na mathirang jina wo. Kha nawui ngasotnao shimkhurna nawui maram chi mangazekthu chi atam tharan chili, nali malaikahai atam tharan chili, na thichao kaji rā jina wo. Kha ithumwui vanga, shitkasangbingwui vanga, ithumwui kachihān hi Jishu Khristali leihao. Kala ithumli Jishu Khristana mamalailui kajihaowa, mikumonava ithumli malaipaiya. Kha Varivarānava, Jishu Khristanava ithumli mamalailāklui kaji sāhaokida ithum hi mathilui kajina. Ma Vareshibing sāda kachihān hi marakhali suikatā hi ngavaiya. Phasā makhamathā atam tharan chili ithumwui kachihān hi suitāi. Kachot kharā atam tharan chili ithumwui shitkasang hi kateokha chota. Kakhanang tharan hili Varivarāli question kasā hi kateokha leipapama. Kha chiya namangli khayangna. Vareshi hi ning teokha hakphalungra. Namangwui kachot kachāng chili mayanglu, kha nawui mityan chi hakmeida yanglu. Chithākha Varivarāna okathuili ot sāda lei kaji ithumna theipai. Example sāda, atam akhaliya ithum hospital li operation sāra jiakha, ithumwui kakazā hi control sākhavai anesthesia ari hi maleisāmada. Chieina operation sāra jiakha thāda ram jidala, na khangashei chi thāda theijinda. Kha Varivarāwui lukhamashan manga eina aruiya doctor bingna kathembingna anesthesia hi phāshok haira. Chieina nali anesthesia kapsangmi chieina nali kharam atam tharan chili nawui phasāli khangashei chi mathei jina. Ang, namangwui kachot chi yanghaiakha okathuili Varivarāna sāda khalei chi marakhali makathei hi ithum ngavā jina wo. Atam akhaliya ithumwui Tangkhul tuili kazāt rai, smallpox. Hina mi kachungli sāthatsai, zingkum 500 mamanglila mi hi kazāt rai smallpox eina thisai. Kha aruiya ari hi leihaokida zingkum 500, 1968 wui thiliya smallpox eina mi kazāt thi kaji pangda maleithura de. Aruiya ari hi mathāmamān, Varivarāwui sokmina khui ithum chang. Malaria eina kathi hila kachungkha leisai. Aruiya suitāmamān haira. Chieina nawui kachotmang chili mayangla, iya, i chothaola da mayanglu. Okathui katongli yangvāakha Varivarāwui sokhami hi shokda khaleina wo. Kakai, katek, kazāt hili Varivarāna raimida khalei hi leida khaleina wo. Atam akhaliya chamrei, famine, hi rāakha mi kachungkha thidala. Zākhavai maleimada. Kha aja okathui ithum atamliya, zākhavai maleimada thihaira kaji hi pangda mashāmara de. Aja zākhavai maleimada thikahai maningla, chungna zāhaida thihaowa kajina chungmeira de. Ithumwui kashai kashak chi healthy masāthukida, ari arai sangda khaleiya sā, hana kasā shaihaokida thihaira kaji leijinda. Mashaithuda thihaira kaji hi pangda malei kajina. Aruiya Varivarāwui sokhami chi chungmeida khalei leipapam jina chang. Chieina iwui kachotmang chili khayang chi masāmara, Kha okathui katongli khi shokda khalei chi yangda leiakha, Varivarāwui sokhami hi ithumwuili leida lei kaji hi ithum mamalaisa. Cinema kasāli yangakha, kachungchang cinema kayangakha, haokaphokli alungshong chiliya, makaphābing china kaphābingli rekrek. Kha akup lamshonga kaphā china yuihaowa. Na iwui mirinla chi papama, Jishu Khrista latkharā chili khangarai atam tharan chili, ithum ringda leila rāsālapai, ithum thikahaida rāsālapai. Kha chi ngaraida khalei atam tharan chili, ithumli kachot kachāng, ningli, phasāli, manglāli rāra. Chiwui vang eina kachihān suitākahai chi masālu. Ichiva ithumwui mirin hi cinema kathāna wo. Marak akhali kachot kachāng kakhanang chi leira. Kha ithumwui mirinwui cinema hiwui director hi khipākhala jiakha Varivarāna wo. Akup lamshong chiya kaphā china yui kajina. Makaphā china mayuimara. Nawui mirin kakup atam tharan chili, or alungshongla, Varivarāna nawui mirinwui director sāhaokida, nawui mirinwui cinema chi chakshilāk eina, chāra eina makupngasakmara, kala ringkaphā eina kupngasakra. Ithumwui mirinwui director hi Jishu Khristana. Ana ithumwui mirin singda khalei eina tangdava, kachihān hi mathenglāksa. Amen.